ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯥꯍꯩ ꯆꯐꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯠ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯃꯆꯨꯝꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯑꯦ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯖꯤꯡ ꯖꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯕꯨꯡ ꯁꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯩ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯡꯖꯐꯝ ꯎꯄꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯣ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯁꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅ ꯍꯤꯡꯊꯠꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯝꯍꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯏ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯅꯤꯡꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯁꯦꯕꯥꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯩ ꯂꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯩꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯍꯣꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯥ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯥ 9 ꯐꯥꯡꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯊꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯩꯕꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗꯧꯅ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯑꯍꯣꯕ ꯈꯨꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯨꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯟꯅꯕ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯈꯨꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯨꯕ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗꯤ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯂꯥꯡꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯟꯗꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯤꯁꯨ ꯇꯟꯗꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯍꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ
imung aduda leiba usi makai makhe lange utin makaina chithatnai angang aduna thaibemna tumliba kaduda oini changle angang duna nungsirba moboktugi maithungdi yengi angang duna wakhalda khal nangna ibu mangal laga nungai nangdi taifung ipakta tauduna le nungai ni nang yakhai thingai ba pirage asi hairam laga angang adu yumduda ka khudingda changduna kana kana legi haiduna hana loini yengthoi usinnasin thaibe mage mama ohalgi macha nupa chahi ama khara helaklaba angang nupa amsaduna mama ga loinan tuminna duna leibada hek mamit magna urure madu ubuda kalakpa phawe aida chanadaba singel larimba aigisu ima ko wo phanglamgadabane taibang chinjak chaba phangdana aidi lemna mange da kaidi aigi laibukta asumda tho tamlambagini imagi ipagi nungsiba munkibagi yumsida angang amatagi nungsiba phangalai asi hairadana angangsina tumliba ngangdugi manakta change kangkhal chekoktuda tapna kakhale angangdugi mapa chana mamit anido lauthoklaga mayai leba ngang nupa machaduna makhong ado yantharaga tumduna leba angang ado tap launa paikhale angang dudi isi kai tumde makhot chekmuk lawba amta thoande angang do khut ani duna pamlaga yam laina phamungdagi puthorale atheng bayengduda angang dugi mama mapada natana mapung mumbe leiba singado tumba yaba nungaiba matang oibana kanasu khanglamde tawri oiriba phibam singado yam thina laksare mamang thongi natai lolibado angang phattabaduna lakthoklaga angang masadubuna mamagi mathadagi munduna puthorakpa mangon hek yorakpada angang masado atheng bhengda sitpa nuksitna masada yebada mikap thoklakpada angang ado wa kablakle makhol hauna kapakpado takhrani aiduna angang phattabaduna angang masadugi machin mele machindu menbadagidi angang ado nisha honba ngamdana khudak aduda yaibi thawai thare thawai yaudraba angang nupa machado polang khoktuda makhut anido ningtha amana yedoi kisalaga phi phawbugum phawduna thambirame angang duna amuk makhata na sole hayengna nangi mathangdana magi nakhoi loinamaki numit surakani amamamta paithage thabaksima pangnaba hotnabada tahaba yade asumna machinda sulamlaga angang ado mafam ado thadoktuna chatki magi lepham tana chawboi yumduda lai athengba hingna loirakba nongalamda kuiraktraba matam tanja aduda thaibe magi mamung nupi laijado tumlambadagi mikap thoklakle makhutuna masadu madu nenglakpa magi masadi magi nakanda hiptuna leirambado leiramdre masana leiramdrabada mamitto pangthoi yahipchuti tharu maru onbada angang ado kangthon makhadaga tarabra haibagi pukningda chingnaduna yengbada angang ado makhada su leibude kokchaubi kai koilau lawi macha leiramdra haibagi magi mapuruba lukhoisu magi nupina angang leiramdra haiduna kappa laurakpa makhol tabada afinga payone kaidobu yaurbuno haiduna hagulaklaga magi nupida hanglei pikliba macha nupa pari leiramdre tabada kokchaubi kai hojikti tumduna leibi thaibe masu kamna launabagi makhol tabada mikap thoklakle pikliba masu nupa pari leiramdre tabada masu kokchaubi kai hojikti imung aduda masu leibra koiti thibada phangdre koichen chennaringe mamang thongdo hangtoktuna leirambado thengnarure masina dum hena makhoida charangna baibadu pawe laijamadi lukhoi khuta maibul pai machabu koiti thirakle thaibe masu mangai thiribado mamang thongado kamdongna hanglamlibado tumlamdai khudingi numit ayama matana thonglon bane
ngasi kauram labra thong lon bado magi pungning da khalli adubu ma ngasi londi lolammi da khalli natraga sanana lonba kaurabra asumna sarang marakta angang adu phangnaba koithi thirakpada usinasin polang khukta onthokpa phibam amada leiriba masu nupa kohal lain oiriba masu nupa do mamit mangna ure madu ubada adum laimaida lekthakre laija lukhoina machab polang khuktu dagi kisi laukthokla puthorakle asibum sadu konduna hingna kappe kapna launarappaga nonga nga thorakpaga lekai miyamsu kaida wayarbano hupsilagle haujikti polang khoktuda angang yanduna leiramle habagi pausina lamaina wai chakpagum santorakle masa laikhidabana laija wakhal tadana kauba ngangba tadana phamungda yataduna le matamnadi asum haujinki ayukki pungja loirakle nungthil lorpa matamdudadi asiba ngangdugi tawgadaba laisol loiraduna mungphomda khun miyam changduna paribu leiron chankre laijadi masagi mungphomda lebak lektum ama phawba thadaba ngamudre adama phamda taduna le taibang marol mari thoktre lai mawa lawdabi thaibema mayumgu oiriba phibamduda lai thirakle hainabale warakpa matamda lai kauduna kappi haiba mahak haujikti madumak tawre mama oigedabi macha nupa atombana chen chunglubi leinambibu mama oiba pamdabadagi tha yamdringe mina khangnarakdringe hikap likap tawduna thugai khibadugi mahaido ngasima masu nupa sena khainaba matam sidadi madugi mahaina rahaiba wakhalda chamamnaba phawre kanagi mafamda haidoktrabasu matam ama leinambiga maga sanakiba wari ngasigi thawdoksina ningsinghalle ima aibu loksinbiyo nasagi khungpamde ta thoibagi punchi thongjinda leplure nama oina loksinbiyo nambu loksinba ngamla iku saba imau thini isagi saijillo naba yumgi chanu ningol dine ima oina loksinba ngamlo ima aigi oibre phibamse lurabani nupi hoibigi aruba tanpham haibado yaure bibung nungda nawa mitamle ido akhoi nate kanagi ino mathong marang khangdaba migi oiramni migi oiraga aigi chagi inni haibadi khak yaroi ima aibu thajabiyo taibang phawdoiba angang ase imagi sagai gi ini namau oina luksindrabasu pikliba nawa mitam libisigi khallaga aibu sagai sida itinba phanganbiyo ima nangi namaise kallida ko nama singdai bigi chindusu nangso dum lawine nattene nakhoi yumsida nongan badagina numitaba phawbada changibu nupase masing khangde changiba mayamdugi maraktagi angang dugi mapa soidana yaromgani nachatuna luningdraduna inthok piraklaga aigi cha nupado oina taishillibaneba nangise natra ima aibu adumna iral sibigana ngasi phawba aina kanagi mafamdasu nattabali sajat satkiba laiti khoi chedmitin baldo khoi na su thumida atai taida nangna hairasu mi sumbado thaibe maingon yaroi ne he chanaba yaba mafamda khadangdo nomurui bema ima aibu thajabiyo aibu loksinbiyo ima nakhong paidun haijeri aigi pibuknungda mitam liba nawase sagai sigi ini aibu nungsidrabasu mirairabasu angang sigi khallaga loksinbiyo hai amuk haibada yanase khoisak thabada ichabu laknaba singen ko sambal lo nei kaun ima nachana imagi khong paiduna haijeri talu khoibu aigi punchi khongloi hoina khallure ikaibase machet ama phawba mamai sida paktre nungna nurana laga takpada yaukhrabul haime kari maino nangi maisina mi khwaiga manade khajiktang haibada wakhalta icha pakhangni
ꯑꯇꯥꯕꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗ ꯄꯧꯊꯪꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯔꯩꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯣꯟꯅ ꯂꯦꯟꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯅꯋꯥꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯤ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯩꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯆꯪꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯆꯥꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯣꯅꯥ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯥ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯋꯥꯆꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗೋ ꯍꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯤꯟꯕꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯗꯗꯤꯀꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯆꯟꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯪꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯁꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯅꯒ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯤꯠꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗꯅꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯣꯛ 7ꯂꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯎꯟꯅꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯃꯄꯣꯛ 8ꯀ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒ ꯎꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯃꯤ, ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯅꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯒ ꯃꯔꯨꯒ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯡꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯡꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯣꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯅꯥꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯀꯣ?
ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯗ ꯄꯥꯍꯜꯂꯣ ꯅꯆꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯀꯥꯁꯦꯟ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ